Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong thusim thah ngai din kahin lim kit uve. Amasapen in tuni nikho chana channel subscribe eihung bolpeh ho jouse chungin kipah thu kahin phong e. Nangho ngailutna kachan jal in 20K jong ipha thei tauvin, hiche toh kilhon chun tuni nikho hin thusim ngainom umtah le lungset umtah, lungset hi kana ham kiti thusim ana ngaikhom kit tau hite. Lunglut tah a bula kona chaina chan gei ana ngai din viewer jouse ikitem uve. Thusim chu ngai pan taute. Lalboi le Mercy chu Senneo a konin gol phatah in ahung kivop tou peh lhonin ahile, kum le lha, phat le nikho ho char jing bangin, amani jong tahsa le lunggel a ahung khangtou tou lhonin, seidoh theilou akikah lhona, kilungsetna le kingaina khat ahung umdoh tan ahi. Hijeh chun Lalboi jong Mercy beiyin nidan khat jengcha jong among thei ji tapon, chutima chun Mercy jong aum kit e. Mercy hi pindol a mi melhoi tah le nungah phatah ahi jeh chun, adeicha, ahel angai gollhang jong gamkhoi va kalut abang jing un. Hinlah Mercy in vang alunga Lalboi bou amonpi tah jeh chun, akoma gollhang dang hung laileng ho chu lungset banjal in ana sang thei ji tapoi. Alangkhat a Lalboi in asen gol Mercy chu alungset lheh in angai lheh jeng e. Hinlah Mercy koma aum ji teng lungsetna thu seipat ding dan ahethem thei ji poi. Changa aum a kigel ji teng Mercy koma lungsetna thu sei ding tampi ageldoh kit jin, chuteng tun vang kalungsetna thu golngai koma sei mai tange tin akigel jin, ahinlah akoma atou teng alunggel himhim seidoh theilouvin aum kit ji thotho ve. Amani kikah a lungsetna thimthu khao bangcha akisut khah lou hel vangin, lungguh a kilungsetna guikhao ana jamsao ahitah jeh chun, atoukhom lhon a, aumkhom ji lhon teng nom asa lheh ji lhonin, dongmacha ho bangin akidaidai ji lhon e. Kum le lha a chapang thim jeng lhon nalai jongle, akilungsetna lhon asan val tah jeh chun, japi mitmu din jong akilungset akingai bangbang ahi lhon tai. Nikhat amani golcha jong school kikhen in gamlah a gotoi hol in agache lhon e. Gotoi tampipi akehdoh lhon phat in, mun khat a hin kicholdo tagom in atou lhon in, nom in akihoulim lhon tan ahi. Lalboi chu thuching thei tah mi, thusim hetam mi khat ahi jeh chun, atoukhom lhon a, sei ding ahet lhon lou teng, Mercy in thusim aseisah jin, lunglut tah in angai ji e. Hiche nikho jong chun Mercy in thusim khat hin sei kit o tin asol in ahile, Lalboi in, hibang gammang chop dehduh lah in, kon thusim aseipoi, che loiloi hitin, jan teng thusim ngainom kidang umtah khat naseipeh nange tin, amani jong hikoma kon chun ahung kipatdoh paipai kit lhon tai. Ahung ahung lhon le lampi pama sohlhuga Mercy in amudoh phat in, Lalboi koma, He o, sohlhu khu kilo hite tin ahile, Lalboi in, Ipi sohlhu lopa angaipoi, ivaigei tan, che loiloi jeng hite, kabolpeh ding kakino e tin adonbut e. Chun Mercy chu anu in, Ahile nang ana che to, ken vang kahin kilo thotho ding ahi atin, ading den tan ahile, Lalboi in jong lungsetnu khohsahna jal le achunga alungnopmo khah ding anop lou jeh chun, sohlhu phungin akaldoh in agalopeh tai. Sohlhu phunga chu lungkho atam jeh in, Lalboi chu khotona beiyin ahin chuti de jeng tauve. Lalboi in jong athoh lel val phat in apen toh ahung kijut lhah akop tho jeng e. Chun Mercy in, He o, inati ham? tin khotona neitah in ajen le tan ahile, Lalboi jong ahung kipasal sah in, Nao, lungkhon eide hibouve, akhohpoi, hung dampai kit tante tin, sohlhuga alopul ho chu aluhpi loiloi jin, amani jong hikoma kon chun ahung kipatdoh kit lhon tai. Lamlhungin amani golcha jong khosuh khotou hephalou khop in, ahung kihoulim peh lhonin ahile, phat chomkhat jouvin amani jong khosung ahung lut lhon tai. Lalboi chu in alhun lhunin, agotoi hol chu asep lhan, gangchel in ball boot akisen, football kichem din, ground lang adel phei tai. Janin akoma Mercy chu ahungin ahile, aman jong, lekha nasim lou ding ham tin, sei ding tomo manin aga adong e. Chuin Mercy in ahin donbut in, jan teng thusim ngainom um kidang khat naseipeh nange, neiti jeh a kahung ahije, neiseipeh lou ding hitam tin ahin donbut e. Hichun Lalboi jong kigelin ahile, hitia thusim ngainom um kidang sei ding jong chu ageldoh thei himhim pon. Akigelgel le aman jong, kalungsetna thu joh hi tujanin seipeh jeng tange, tunia kasei lou le itih le ba kasei ding ham. Khongai sot bebe leng kalungsetnu hi adeicha atam toh, kalhaso tahbeh ding ahitai tin, ama le ama akihanlah tan ahi. Hiche jana chu Lalboi inkote jouse kholaiya che chai kei ahijeh un, Lalboi changseh bou ana um e. Chuin aman jong, hung tou nao, tun naseipeh tange tin ahile, Mercy in jong anai phei jin akomin agatou tai. Chuin Lalboi in Mercy jah a, nao, thusim kati vanga chu kaseinom hi thusim ahipoi. Hijongle phatecha neingaipi a, neigelthempi din kahung tao masa e tin aseitan ahile, Mercy in jong, akhoh deh poi he u, ipi thu ham naseinom chu hin sei jeng u, nasei jouse ngailha din kangah e tin asol tai. Chuin Lalboi in kiphalam pumin Mercy jah a aseiyin, nao, eini hi senneuva kona hitia hung kiloi jing ahijeh in, mi tampin jong akingaidan in eigel tauve. Kei jong nangtoh umkhoma kihoulim hi nom kasan, phat che lam jeng jong kana heman jipoi. Tua ilenkhom jing thei bang hin, nangtoh hinkho lhungin twi le nga bangchan kihingkhom jing thei le kanom tenge ji. Ajeh chu nangin neihetthempeh lou vanga, sot a pat a ken lungguh a lungset kahin chan nahitai. Hinlah kammol kahi jeh le neilou genthei cha kahi jeh in, kisonlel nan kadimin, kalungsetna thu himhim nakoma kaseidoh ngam jipoi. Hijongle kalungsetna asan val tah jeh in, lengdang toh nahung kivop a, nahung nuikhom ji teng lungguh in kana doulel ji e. Ajeh chu nungah melhoi tah le mi phatah nahi jeh in, nadei nangai, kei sanga aching athem mi tampi aume ti jong kahen. Amaho jeh in neilou genthei kei hi dalha in kaum kha dem tin, dip le dai kidop pumin hinkho kamang jinge. Ahinla nangin vang nachunga kagentheina le kalungkhamna ho hetphah peh in jong neinei jipoi. Hichu nang themmo jeh jong ahidehpoi. Kei se lungmol jeh joh ahi. Neihethem inlang neingaidam in. Kahin lungsetna san dan hi kammol kahi jeh in seijou thei din jong kakigelpoi. Hijongle nangin jong kaumchan le kahinkho to ji ho najal in haideh ponate ti kakinem e. Nao, genthei le lhinglel hijongleng neisanpi inlang neisonglel hih beh u. Kahin lungset mongmong jeng nahitai. Nang louva iti hinkho kaman ding ham? Nga jong twi beiyin ahing thei jipon, kei jong nang beiyin kamong jou ji tapoi, atin. Alungsetna le akhotona jouse chu aphongdoh jeng tai. Hitia Lalboi in kiphalam pumpuma alungsetna thu ahin sei jeng chu Mercy in angainom lheh in, lungguh in akipah lheh jenge. Hinlah phot a alungsetna gasanpeh pai jeng ding jong chu anom kit pon, akingaito den bangin thipchet in aume. Mercy in thipchet a phat sotpi aum phat in, Lalboi in ahoupi kit in, Nao, kalungset val jeh a jahcha sasa hung kisei a neisanpeh jeng tangona, kami lungsetna athon jeng ding vang kagel them thei himhim poi. Nakoma hung laileng ho lah a alhinglel pen le alhasam pen chu kei hinange, ahinlah kahin lungsetna vang agilin alen e. Kakam chengtah a seidoh soh thei ding hileng, hethem thei nanate, jatamin nahin lungsetna chu alhinglel in, akivat e katina jong ahipon. Ken kahin lungsetna vang hi, damsung hinkho a ding mongmong ahi, katina jo ahibouve. Te inlang, vujin lang, chatmo jongle chun, kahin lungsetna hi neokhat jong daichom ponte, tin alungsetna thu chu chimlouvin achuti sei jeng tai. Hichun Mercy in jong Lalboi thusei le umchan chu aven ahile, lungsetnan adimin, hijeh chun hiti hin adonbut tai. He o, ken vang kaji dingin ahao avai jong kati chompoi. Aching athem, ahoi apha tin jong kalheng dehpoi. Ken kadei chu eikipahsah thei, hinkho lhunga eilungmonsah thei pasal pha kadei e. Nangin vang neikhohsah in, neingailu mongmong e ti kamittah in jong kamun kahechen e. Nang banga eilungset eikhohsah thei ding ken jong hoiya kakimu chom ding ham? Hinlah simlai chapang, lunggel saolou lai akihi jeh in, tutah a lungsetna lama kisah boi pai jeng ding vang kagel theipoi. Ajeh chu kingai hi ahethem son seileu, ngolna thei, thina thei ahi tin asei jiuve. Hitobang lungsetna chu ahile, simlai eini dia boina sah lou ham? Kei vang kakicha e, tin adonbut e. Chun Lalboi in jong adonbut kit in, nao, kilungsetna hun sunga ana lut masa hon asei u chu dihmo ponte. Hinlah hijeh a chu kisun lel a kichat ding jong ahi dehpoi. Ajeh chu numei le pasal chu akilungset ding le inchen louchen semkhom dinga Pathen in eilaitan jeh uva kilungsetna kingai ji ahibouve. Min itobangin lungset hinkho mang jongle einin vang tua sanga kihetthem be chehna le kikhoto be chehna a inei joh ding ahi. Chule lungtup molso masang sea kisihna lou ding le khonunga hamphatna dia thengsela hinkho jong iman jing ding apoimo e. Idia namoh lungneo a nakisun lel jeng ham? Eini dia lungsetna hi kipana ding joh ahi, atin. Alhem lungmongin lungset umdan ahilthem tan ahile, Mercy in jong nopna ahin pen, lungsetna sangpen ahin chan tai. Kilungset lheh jeng lhon jongle themjilna lam suboi leuva hinkho mang lou din akiphatsah lhonin, chule japi mitmu a seiset chang lou din jong akitem lhon e. Hiche jan a chun Thangvanchol lhanu jong ahung soh in ahile, amanin jong nom asa lheh jeng lhonin, simlai chapang ahi lhon jeng vangin, lekha sim ding lam jong gelpha lou leuvin, jan sot nung geiyin thimthu khao bangchan asut khom lhon e. Hiche ni a kipat chun amanin jong kilungsetna hinkho chu Pi Khupting le Pu Ngambom bangin ahin mang khom lhon tai. Akilungsetna lhon asan jeh chun lungset jal a seikhel bolkhel ho jong ngailut jal in akingaidam to lhonin, khat le khat kipahsah to ding bou chu agelkhoh pen lhon e. Jatam in Mercy koma lungsetna thu asei jing vangun, Mercy in, ngailungmonsa kahitai tin, Lalboi a din kiling louvin dettah in apang jing e. Alangkhat a Lalboi in jong alungsetnu khankho ding gelgel nan lungthim kicholdo man louvin, ipi hi bol leng Mercy toh kakichen nung teng lungmong sel in kakoma kaumsah thei dem tin akigel jing jeng e. Akilungsetna lhon mi hetsah lou ding tia ana kinopto lhon vangin, amani kingaina chu phat sotpi ana che phat in koima ahelou behseh aum tapoi. Mercy chun le jon jong ahin hedoh lhon tan ahile, Mercy chungin alunghang lheh jeng lhon e. Hijeh chun phat tin le nitin in aphoh jing lhon tan, masang lai banga Lalboi toh akivop ding jong aphal lhon tapoi. Mercy jah in, nang la mi banga hoimo jong nahipon, i atile, Lalboi pentah khu nadei a nakingaipi jeng ham? Lalboi toh nakichen a, ipi nalungmonpi a, iti kikhosah ding nati ham? Tulai a numei achingdom jousen anopsahna ding bou akihol gam u ahitai tin, phat seh le Lalboi chu aseisetpeh lhonin, aphoh toh akhen tei din asol jing lhon e. Hinlah hitobang lhepna ho chu Mercy in lungset phudetnan anei jon, Lalboi toh kikhen ding vang agel thei himhim poi. Hijongle chun le jo kichat jeh in, achun le jo kamcheng vang anel ngam ji pon, thipchet in amo ngailhah jeng ji e. Mercy nu le pan adeimo bol val jeh u chun, Lalboi nu le pa jong kiphatlamnan adim lhon in, hijeh chun Lalboi komin kikhenpi jeng tan, min khu banga eideimo uva, jachat jong um e tin asei ji lhon e. Hinlah Lalboi in vang alungset Mercy toh kikhen sangin, damsunga songkul a tan ding jong alheng jo nalai e. Chun le jo ten amani kilungsetna gildan chu hethem louvin samgi bang khen ding lunggel nei jongleu, amani kikah a kilungsetna chu apunbe jingin, akingaina lhon asang cheh cheh jeng e. Hijongle chun le jo chengse lungmol jeh in dei bangin akimuto thei ji lhon tapon ahile, setlei chung hi lunghelnan amang jing jeng lhon tai. Hitichun phat le nikho jong ana chal chal in ahile, amanin jong matric exam ahin chai lhon tan, lungtup molso dinga ana kinoptona lhon phat chu ahung lhung tai. Hinlah kingaival jeh a kichen jeng ding tin ana sei lhon jongle, kum le lha a chapang akisah jep lhon nalai jeh chun, kum thum kum li jou lam teng ol a lungtup molso bep din athah in akitem kit lhon tai. Exam result jong ahung kiphung tan, amaho school a mi get ho chu abonchauvin alolhing cheh uve. Lolhinna jong mi kimkhat te dia kipana le kalson bena hiji jongle, mi kimkhat te adin lungkhamna le lhilonna ana hi kha ji tan ahi. Hitobang ma chun Mercy chu achun le jon mun danga lekha sim din aphatsah lhon tan. Hinlah Lalboi vang inchen hahsat jeh in aban sim jom thei talou din aum tai. Mercy mun danga lekha sim dia apotdoh konin, guhthim chan Lalboi ahung koudoh in, masanga noma ana toukhom ji lhonna mun a chun kihom tho tah in atoukhom lhon e. Amani din toukhom chu anom lheh jengin, khat le khat kilhah lal val jeh chun angui lha jeng lhon tai. Phat chomkhat jouvin Lalboi in kipasal sah tah in, "Nao, nang bon ochatna um e. Nachun le jon lekha sim ban jomsah din nagong thei lhonin, nang beh in ha simin hin simin lang, amavang hoilai munin um jongle chun genthei kei neihin mil lou jenin," tin aseiyin, amaiya asamkai lha chu aga huidoh peh e. Mercy vang numei lunglhom lungneo ahi jeh chun, alunggel angaito cheng jong seidoh thei louvin, khat le khat mun chom cheh a um lhon ding gelmon amitlhi ahung longdoh jenge. Mercy phei chung Lalboi in akikhap ahi jeh chun, Mercy mitlhin amai ahin vat tan ahi. Chuin aman jong, "Nao, idia nalhi soh ham? Lhi soh hih in, ajeh chu tua igentheina ho hi khonunga ihamphatna ding joh ahi. Nangin jong lekha ha sima nahin sima, keiman jong in langa bol thei chan kana bol ding ahi. Katahsan nanung hin jui thei ding hita hih jongleng, kalungsetnan vang nachena mun tina nanung ahin jui jinga, kalungthim pumpin tantih neilouva nahin geldoh jing ding ahi," tin alhemin alhamon tai. Hichun Mercy in jong amitlhi pumin ahin donbut in, "He u, kahin ngaival jinge, nikhat nini namel mu louva kaum le bon kihethei ji louva, nang jong hung kai thei le chun kanom tange ji. Ale tujan a hi ilungtup imolso jeng ding hitam u," tin asei e. Chun Lalboi in adonbut kit in, "Nao, nachun le jon nakhankho ding gelkhohna jal a, sum le pai tampi nachunga seng lhon tah a idia hichu nasei ham? Kasei bangin nang jong gachen lang, lekha ha simin, sim le chun khonunga eini ding mama bou ahi. Nathem jil phat kipel thei ahin, ikichenna thei ding phat vang saupi um nalai ahi. Koi alungset khat ngailou um ding ham? Ken jong kahin ngai mama jeng nahi. Hijongle khonung khankho ding jong gel a hinkho hi man ngai ahi. Ajeh chu mihem khat akisih teng, Phat jouse kipel nung, ana hi ji ahitai, hethem in, mun khat in umkhom thei hih jongle hen, lunga ikigeldoh to jinga, Pa henga taona a jong ikikop jing ding ahi. Chule lunggel ngaito cheng jong love letter mangcha a ikihetto jing ding ahi nai. Boi, ken jong lungset jal in ka insung lel pon, nang jong lungset jal in hung kitah jing din kahin tenge. Nahung kile ding lung kinem a kana nga jing ding ahi, tin aseipeh e. Chuin Mercy in akhut junga kibu khut jem chu aladoh in, Lalboi koma, hiche hi keima mel a namu din, nangin jong kibu tan. Hiche khut jem hi nakhut a um laisea, kei hi nanga kahi jinge ti geldoh jingin lang. Chule nangin jong hiche khut jem jal hin kalungsetna neija bolpeh in lang. Laidang himhim ana leng lou jenin, ikichen nikho lhon teng nangin keima neile bupeh kit ding ahi, atin, akhut jem ittah chu abupeh tai. Chuin Lalboi in adonbut in, kakipah e nao, nakhut jem manlu tah, namel a kamu dia neibupeh hi neilungset jal ahi ti kahethem e. Ken vang mite bangin tuni chan geijin nakipana ding ima jong kabolpeh jou jipon, chule tuni khoa kei mel a namu ding khutchoi thilpeh ima jong kanei joupoi. Hiche kanei sunsun kami lungsetna hin naumpi jing jeng tahen, atin. Hitichun khat le khat lungset jal in akivaitah lhah to lhonin, mol le lhang ijat in khen lhon jongle kitepna ho geldoh jing puma kitahtah hinkho mang jing din akivailhah lhon e. Kingai lheh jeng lhon jongle phat in koima anga jilou bangin, amani din jong mitmu phah louna gama kikhenna ding phat chu ahung lhung tai. Mercy jong gari chunga atoudoh tan, alungset Lalboi in eihung kimusah lou ding hitam tin, atouna muna konin lungset somai melmu nomin, a in lam u chu mitphe louvin aveve jenge. Phat chomkhat jouvin Lalboi jong kinotah in, a in lam uva konin ahung lhaiyin, Mercy te ho touna gari umna lang chu thi delin ahin del e. Mercy kom phah phat in ading den in, akhop val jeh a ahai thethu pumin, akhut a thil choi chu Mercy apeh e. Hichun gari jong ahung kithing pai in, akipatdoh ngal tauve. Akimuto manset lhonin, kamcheng khat in jong akihouto man lhon tapoi. Lalboi in mitmu phah ahi chanin alungsetnu chu bye bye abolin, alangkhat a Mercy vang sei ding le bol ding helouvin atouna muna amoh lhi sohsoh jeng tan ahi. Achena ding mun alhun phat in, Mercy in jong Lalboi in apeh thil chu aven ahile, lekhathot khat le Lalboi single photo khat ana um e. Hiche lekhathot a chun lungmonna le tilkhouna thu akisunin, chule lungset jal a peh thei dang Lalboi in neilou jeh a, ama mel a ana mu dia a single photo apeh ahi chu asimdoh in ahi. Ajing nikho a konin Mercy jong college akai pan tan. Loi le gol ijat aum a, mi tampi amu vangin, alungset Lalboi bou ase lunglai a acham jingin, mongmo tah in hinkho amang pan tai. Alangkhat a Lalboi jong alungsetnu ngaina jeh in, se lunghel pumin hinkho amang pan tai. Mercy chu mihem mitvet dia mi melhoi tah le donglhingsel ahi jeh chun, aumna muna gollhang tampin hoi asauvin, achena tin chenga amit se-at ding le anungjui ding mi aum jinge. Gollhang tampin Mercy chu deicha jongleu, adeh a Gogun kitipa chun, kanahgu langkhat kamansah chu kakimu tai atin, phat tin le nitin in anung ajui lelen, alung achuti holhol jeng tai. Ichan a Gogun in alung ahol a, akipana ding thil ijat abolpeh vangin, Mercy chun atheichim lheh in, dongma kanei tai tia seipeh peh jong akhop lheh jeng tai. Ideidei nei theina dia guhthima dongma kop bol ding jong agel thei pon. Miching mithem ijat in ajol vangin, kulpi bangin dettah in alungset Lalboi din apang det jinge. Lalboi in amel a amu dia apeh alim chu niseh le ave jin, itih tah le lhangkum kho ahung kihe jin, kalungdei pen toh kakimutun, ngaina thim thu ho hi thusim bangin lungna chimin kasei khom lhon tadem tin, phat le nikho chu asimin, angah lel lheh jenge. Alangkhat a Lalboi jong anatoh pet hihen lang, a imut kon hijongle phat jousen alungsetnu chu ageldoh jingin, damsel a akimuto kit lhon nadin Pa henga ataona jousen jong akop jinge. Lungthim kihettona ding le lungset phudet jing nadin, amani jong khatvei vei le letter mangchan akihoumat ji lhonin, hinlah lekhathot pohsah ding mi aphat seh a um theilou jeh chun, lungna chimin akihoumat thei ji lhon pon, hijongle umna lhon mun cheh a kitahtah in apang jing jeng lhon e. Gugun in Mercy aheldoh joulou hel phat in, nikhat ama jong kigongin, Mercy nu le pa kimupi din akholam u chu ajon tai. Hiche nikho a chun Lalboi le apan lampam a thing ana phuh lhonin ahile, athing phuh lhon chun lampi ana vo binge. Kiphalam tah le kino tah a lampi asuhtheng lhon pet in, Gugun in ahin toh kha lhon bep seuve. Chuin Gugun jong alunghangin, gangchel in sungim loi lhonin, kakino ahi tin, Lalboi teni pa cha chu asen e. Lalboi pan jong kiphalam pumpum in, chapa, iba kilo ponte, phat chomkhat nei ngah lhon ding ahi mai e tin, Gugun koma chun aseiyin ahile, Gugun chu alunghangin, ipi pi ham, thuphalou aseiyin, Lalboi pa chu achuti no jenge. Mi din ima hi hijongle, Lalboi dia asah tah apa ahi jeh chun, min hitia nuisat tah a abol jeng chu ave jou pon. Hijeh chun amani lam chu ajon phei in, min kiphatlamna thu asei le, nangin jong ipi nasei teitei ham? Ruth hi kavohsah gun lhon nahisah ham? Tin Gugun chu ano tan ahile, Gugun in jong pao tam louvin Lalboi chu ahin beng jenge. Chun Lalboi jong alunghang lheh in, bolchah jeng ding atin, khatvei akhen in ahile, apan akhamin, Boi, eini themmo ahi je, tin achapa chu aphoh thip e. Hichun gari a konin Gugun loipa ahung kumlhan, kaloipa hi nangho nuisat thei nahisah u ham? Tutua jong police ho akou a, namatsah jeng thei lhon ahi, tin Gugun pa chu IPS officer ahi dan thu chu kisunpi tah in aphongdoh e. Chujouvin Gugun koma Lalboi pan, ima jouse hi keini themmo ahi, nei ngaidam lhonin lang, phat chomkhat nei ngah jeng lhonin, gangchel a keinin jong kahin suhtheng lhon ding ahitai, tin atao kit in achapa Lalboi chu lampi athet ngimpi kit tai. Amani pa chan jong gangtah in lampi chu asutheng loi lhonin ahile, Gugun teni loicha jong ache paipai lhon tai. Lalboi vang apa thusei ngai jeh in, kitim hamham jongle Gugun thusei jeh chun alunghimo lheh e. Gugun in jong alungtup bangin Mercy nu le pa chu aga kimupin, jahcha louvin Mercy adei dan le alungset dan thu chu achun le jo koma aga seitan, aga kithum tho jenge. A inchen dan le ahaosat dan thu jong aseiyin ahile, Mercy nu chu alunglut thim pai jengin, Mercy pan vang khatvei mitmu a ipi kihechen ding ham ti ngaito anei jeh in, hiche nikho chun imacha agel thei behseh poi. Hitichun phat khat khat le Gugun chu Mercy nu le pa kimupi din ahung jin, ahung lou kom jongle Mercy chu avil jingin, alungset dan thu ho chim louvin asei jinge. Nanu le napan jong eini hi eiphatsah lhon ahitai, tia Mercy koma asei teng chule Mercy chu alunghang ji lheh in, hiche jeh a chu nakinep dan ham, ipi seiyin lang, ipi gong jongle chun kalungset khat dalhah a, nang kom kajot louhel ding ahi, tin akihahsel jeng ji e. Hititah a Gugun in Mercy aboipi jeng phat in, Lalboi in jong thil umdan ho chu ahin hethem tan, hijongle pah hoi chu aju chop nom jong tam ding mong ahi ti ahet jeh chun, ima alo thei chom poi. Injol a chihna thepna manga lungsetna thu hin seiji ho jeh in, eidalha khante atin. Hijeh chun alungsetnu chu atilkhouvin, dettah a pang jing din atemin ahile, Marcy in jong ama dalhah a angdang koi mongmong lou ding ahidan thu chu ahin hetsah in, ahin lelhamun ji e. Phat le nikho char jing bangin Marcy in jong khatvei din exam achaiyin vacation khosunga mang din ahung potdoh tai. Marcy chu natoh louna gama aga um jeh chun masang ngainan ahung ngou cheh in ahung hoi cheh cheh jenge. Alangkhat a Lalboi vang lunghel hinkho mang puma niso tina gol le dai kai noiya lou natong jing mi ahitah jeh chun a school kai lai sangin jong ana ap cheh cheh in ahi. Hijeng jongle amani kilungsetna chu neosen gol ngaiya kon ahi jeh chun asang lheh in akilungsetna lhon neokhat jong dailha louvin asang cheh cheh jon ahi. Akimuto jan lhon a chun akipah lheh jeng lhonin ngaina thim thu ho le akikah lhon a lhepna ho jong aseikhom lhonin khao bang chan asut lham lhon e. Chule itobang thu hung um henlang akikah lhon a hui phalou ijat nung jongle thi chan geiya kilhakang lou hel din akitem lhonin ahi. Hitia Marcy chuti a ahung doh pet jong chun Gugun chu khatvei vei le ahung jap jap jin Marcy nu le pa komin ahung kiseipha lheh jeng ji e. Marcy in vang avetda lheh in hijongle anu le apan ana deisah peh lhon ahitah jeh chun Gugun chu adei dei in Marcy te insungin jong aum jeng ji e. Ijat in amaho kiphatsah u henlang kideito jongleu Marcy in alunggel neokhat jong akhel chom lou jeh chun Marcy nu le pa chu alungkham lheh jeng lhon e. Ajeh chu lekhasim aban jom ding jong adeisah peh lhonin chule Gugun toh akichen jeng ding jong chu aphatsah kit lhonin ahi. Hinlah hitia ada acham louva Gugun toh suhto teitei leu guhthima Lalboi toh ana kijam mang jeng thei dinmuna ding ahi kit jeh chun iti kibol le apha dem tin guhthimin akigelgel jeng ji lhon e. Achaichainan amani nupan jong Gugun in alungset tahbeh ahile kichensah jeng ding ti chu agel lhon tan. Hijeh chun Marcy hetlou kah in nikhat Gugun chu akimupi lhonin lungthim abol a guhthima Marcy chu akijampi jeng din aseipeh lhon tai. Hiche thu Gugun in ajahdoh a chun akipah lheh in iti kibol le Marcy hi akijam mangpi thei dem tin lunggel ajat jat anei jeng tai. Nikhat Gugun jong Marcy gu dingin ahung kit tan. Chuin Marcy koma, "Hung o nao, henu te ho toh ineh khom diuvin dukan a thil gacha vah hite," tin atem tai. Hinlah Marcy vang anom pon, "Kahung nompoi, nang gache jeng o," tin adonbut e. Hinlah anu le apan, "Gachepi tang, aman dukan umna jong ahet lou hichu," tia achuti sol lhon jeng phat in Marcy in jong adasa san, achun le jo thusei nil ngam lou jeh chun akipatdoh in ajui mai tai. Chuin Gugun in alungthim in, "Tuni vang anom e, kalunggel bangin thil jong ahung guilhung tai," tin gari chu eojel in atol in amaho kholam ajotpi tai. Marcy in jong lungthim duha a kilhem lha kahitai ti akihetdoh phat in akap in apeng in, "Kot nei hen o, jongsan," atin gari bang chu achuti khet khet jeng tai. Hinlah imacha aphachom ding aum tapon, ngai lheh jongle Lalboi chu adalha ahi mai tai. Marcy umchan le ka ogin ana ja chapang phabep chu kino tah in Lalboi koma alhai phei un thil umdan ho chu agaseipeh pai un ahile Lalboi jong kinom sot louvin akipatdoh pai in athanei sun in thidel in gari chu adel phei tai. Hinlah mihem hatna le machine hatna kibang lou ahi jeh chun gari khu nam jeng jong aja pha jou tapon ahi. Aman jong bol thei ding le sei thei ding imacha anei tapon. Hijeh chun lainat tah in akap in, "Boi, hung kile kit o, nangin nei dalhah le kei i kati ding ham?" tin akap um in achuti kou jeng tai. alungset pen in adasasa, mi phung dang jona adalhah jeng chu agel them thei himhim pon. Pasal ahi jeng vangin alhisoh jeng tai. Hiche nikho chun an le tui jeng jong ahol thei tapon, kanan amang nilhum jenge, lenna lhang ho vet le lunghelnan adimin, masang khankho ding agel le hinkho chomcha anei sung jong puldouna le lhasetna jenga amanchai ding tobanga akimu jeh chun akihol lelin kikhotonan adim den jeng tai. Janin jong touje le lupje jong hethei louvin aumin, leitol a chun angol bangin avah lele jenge, aumchan jouse chu achun le jon jong ave lhonin apohnat peh lheh jeng lhone. Hinla iti alhamon lhona, ipi aseipeh lhon vangin, Lalboi in akalai lonlhi atheh hur jou mongmong poi. Kei dia lungset hi kana ham? O hinkho, kipana umlou kahinkho, idia hiti ding bep ma hi hung peng kahi hitante mo? Hiti ding monga laitan kahi jeng hi eisempa jong lung-oi taponte, atin, lhaset puldouna jeh in amitlhi le anaplhi chu akichohper soh jenge. Hitia jansot nung geiya leitola akinuh pet in, anung langa kona mi khat in ahin koiyin, He u, kap hih in, hungin, jam loiloi jeng hite, tin ahin seiyin ahile, Lalboi chu angol bangin ajan mang ham tin agel jenge. Atah hidia aginchat theilou jeh chun, Nao, kei nao tahtah Mercy chu nahi hinam? atin, atham velin adonge. Chuin Mercy in jong, Nei tahsan theilou ham he u, nanao Mercy chu kahi mongmong nai. Ven, nangin nei it banga ken jong nang kahin it nahije, kangaival jeh le ka itval jeh a, ikhogal uva mongphung lentah umna koma khu ehtha dia kakilep a kahung jam ahi. Sotna hung lhung thei ding kahitan. Hinlah ama le kachun le jon, heojang kimansah kihol banga eichuti hol le jeng jeh uva gammang lah a kahung kisel a, kahung vaitham den ahi, atin, ahung jamdoh thudan ho chu aseipeh tan ahile, Lalboi in jong ahin tahsan in, kipana mitlhi alung leu jenge. Nao, tukal vang neidalha kit tahih un a, phat chomcha neidalhah sunga kalunlhi lungdoh sehseh jong, mihem hinkho khat sunga lungdin jong alom jou tapoi. Ka itval jeh in kakapin, kangaival jeh in nachunga kagentheina asange boi. Hibang lomlom a i atile kahin ngai jeng nahi hitantem. Kahin lungsetna hi akidang vale, atin, alunlhi pumin Mercy chu akoiyin, achuti kinuh den jeng tai. Chuin Mercy in jong adonbut in, He u, kap tahih in. Tun nakoma nalungsetnu kaum tai. Thina chan gei hijongle dalha lou din nakom belin kahung tai. Hungin, neilungset tahtah ahile jam loiloi jeng hite, achuti loule ka inkoten eihin holdoh kit diu ahi, atin. Chuin amanin jong kisil ding pon khat le ni le tui don ding hai khat akipoh lhonin akijam lhon tai. Jan noiya che le vah le ahahsat jeh chun Lalboi te loubu a akingapa lhonin phat chomkhat hikom muna chu um din akigel lhon tai. Jingkah teng anu le apan bu le me ahin pohpeh lhon dinga kihouto ahi jeh un, amanin jong jingkah in angah lhon tai. Jingkah matah an neh phat masangin Lalboi pa chu thil imacha polouvin ahung lhailut in alelval jeh in aseigot jong seidoh theilouvin ahai thethu den jenge. Amanin jong, He pa, ipi thu um hitam, idia an me polouva nahung jeng ham? tin adong lhonin ahile, phat chomkhat jouvin Lalboi pa jong ahung hai nem dom tan. Chuin Lalboi teni komin, Gugun le police phabep nangni hol dia akigot thu kajah phat a, gangtah a kahung lhai tho jeng ahi. Hijeh chun nangni jong kinom sot louvin hikom mun hi dalha loi jeng lhon tan. Mun gamla tah a jamna thei chanin jam lhon inlang, keiman thu le la athip dom tai, tia Thu kahin het masah masang lhon sen, gakisel mang jeng lhon tan, achuti louleh iboi diu ahitai tin aseipeh tan ahile, amani jong akimoh vetto jeng lhon e. Jan hi nilhah a kona bu nelou gel ahi lhon toh, gilkel dangchah jeh in jam bebe ding jong alunglel lheh jeng lhon tan, hinlah ajam lou thei ahi lhon lou jeh chun amani jong gangtah in akigong lhon in, lou toh lama chun ajam suh lhon tai. Gogun te chu mi seithei tah te ahi jeh uva, muntin le lhangtin ahin hol jing diu ahet lhon jeh chun, amani jong mun gamla tah, khochom mong monga jamdoh din akiphatsah lhon tai. Hinlah gilkel dangchah thoh lel val jeh in, vadung tui ho po chu amoh don jeng lhon in, chule vadunga ai gamthei amu lhon jouse chu asel in amoh neh jeng lhon e. Khojin ding nai lamin amani jong kho khat a agavah lut lhon tan, min ahetdoh diu deilou jeh in, amin lhon jong ajat chom cheh in asei lhon in, mi khat te in a chun amoh kingah jeng lhon tai. Alhunna te koma chun ahung kijam ahi lhon dan aseipeh lhon in, chule atoh toh u, atoh hu lhon a, phat chomkhat aneh neh u jong anehsah diuvin atao tho jeng lhon tan ahile, khat ten jong ngailut khoto jal in ahin phatsah peh tauve. Alangkhat a Lalboipa jong police hon, nachapa hoilanga nasel mang ham tin anono jeng un, hinlah achapa ngailutna jal in thutah chu a-im in kahepoi tin adonbut jing e. Police hon jong Lalboipa chu warning apeuvin, ni thum kah a nachapa nahin kiholdoh louva ahile, ni thum kah a nachapa nahin kiholdoh louva, chule amipui mangnu nahin thahlut louleh, nang songkul natan jeng ding ahitai, tin agihsal kit tauve. Gogun le police hon ipi sei jongleu, Lalboipan vang achapa khohsahna jal in alunggel chu akhel chom pon, aseidoh nom himhim poi. Chule aman jong lou chan ajam lhon bou chu ahen, tua hoilang gei lhon hitam ti ahe chom deh tapoi. Mercy nu le pa kisan in jong Lalboi nu le pa chu nuisat tah in uihou jong houvin ahung house kit lhon nalai set in ahile, Lalboi nu le pa chu lhaset lainat jeh in kamcheng khat jong seidoh thei louvin amitlhi akitheh jeng lhon e. Mercy toh le tham hoa themlou lai ahi jeh chun akiphalam lheh in, hijongle aumna teu chu mi khoto themtah le mi phatah te ana hi khah jeh un, amani kingaitona sangin jong nom asa lheh lhon in, inneite jal in akipah lheh jeng lhon e. Itobang mi ahiu Lalboi in ahin hetdoh a konin ajou jou asei lhon a, amin lhon adihlouva nasei lhon chu koima hetpeh louvin akideimo lheh in, hijeh chun guhthim in Mercy koma thudih imo seidoh jeng ding hitam, jou kisei chu i umna te aphat thei u toh kalung anom thei poi atin ahile, Mercy in jong nang thu thu hichu la he o tin adonbut e. Abang khat le thutah kiseidoh le Gogun te hon eimat lo khah uvinte tia dipdam kom jong anei ji thouvin, hinlah thutah chu akisel thei poi tia agel sao kit ji teng, inneite kom beh a thutah sei a thil umdan hilchet lou ding chu anom ji tapoi. Hijeh chun inneipi le inneipu koma guhthimcha thil umdan lungtheng sela sei theina ding phat gom kom ahol lhi jing tan ahi. Jan khat aman jong phat gom kom chu ahin kimu tan. Hichun kiphalam pumpum in thil umdan jouse chu inneite ni koma aseiyin, chule lung kichatna anei lhon jeh a jou ana sei khah lhonna chunga jong ngaidam akithum e. Hiche thu inneite nin ajahdoh lhon a chun koi vet dam alah in akhoto lhonna le angailut lhonna apun be cheh in, min ahetdoh lhon louna dia apanpi jing lhon ding thudan jong asei lhon in, Lalboi teni chu ngailut jal in jong atilkhou lhon e. Lalboi teni kijam mangna jong ni thum ahung val tan. Hinlah tuni khochan a hoilanga kisel mang lhon ham, hetdoh a umlou lai jeh chun police hon jong Lalboi ahung kiphon masang seh a songkul tang din apa chu aman tauve. Chule Lalboi le Mercy jong holdoh a um teitei lhon nadin muntina poster atah un, Lalboi le Mercy lim chu khotin le vengtina adah tauve. Amani umna kho a amani lim hung kidah nikho chun Mercy le Lalboi chu lou ana kon lhon in ahile, hitia alim lhon khosunga kidah ahi lamcha jong ana kihet phah lhon poi. Alangkhat a um lhonna kho a upa kichehsah tah khat chu sumdu tah mi khat ahi jeh chun Gugun koma guhthim in sum gu ana kilah in Lalboi le Mercy akhouva akisel lhon chu ana seidoh tai. Hijeh chun Gugun le police phabep in Lalboi teni hung vailhun ding chu khaltui ngah in angah tho jeng tauve. Hiche nikho a chun Lalboi teni loicha bou vailou kona che ahi lhon jeh chun vaigei tah in ahung lhon in, in kom ahin phah lhon phat in, in neipan ahin galsap lhon in, chateni jam loi loi jeng lhon in, nangni man ding mi hikoma hin aume atin ahile, amani jong jamji iji jong hethei lou leuvin lungdong tah in amoh din den jeng lhon tai. Chuin Gugun in ipi kasei e atin, in neipa chu khatvei abeng in aumchan leu athusei ho jouse chu Lalboi tenin jong gal a konin ajapeh lhon e. Chujouvin police ho jong amani ban din ahung kijotdoh tauvin ahile, amani jong cholsa san athanei sun lhon in thi jam in ajam lhon tai. Mercy chu numei thalhom ahi jeh in alhai hat jou pon, chule nilhah khojin tilma ahi kit jeh chun chotna ding jong akimu chen thei lhon tapoi. A indel ho chu la pasal hat keuseh ahi jeh un ahin nai cheh cheh jeng tauvin, Mercy chun la alelval jeh in akipal lhumat chet jeng tan ahi. Lalboi in jong alungset Mercy dalhah a achanga jam teitei ji ahet deh lou jeh chun alungset nu chu abuipi peh in ahile, vangset umtah in Gugun le aloi hon ahin del phah lo tauve. Lalboi in jong pasal chapa tah chapa atin ahin nai masapen pa chu akhen lhu jeng in ahile, police hon jong akhut ahin lha kit ngei ngei le meithal alha jeng diuvin thuphon ahin nei pai tauve. Lalboi dingin jong bolthei ding aum tapon, alungset nu jal in amoh kido jeng ding chu ahi mai tai. Lalboi chu police hon phoh gu khet in achuti khet jeng tauvin ahile, anah le akam in athisan ahung longdoh jeng tan ahi. Athohna ho chu Mercy in jong amit tah a amu ahi jeh chun ave jou himhim pon, bol tahih un tin akapum in achuti tao jeng tan. Hinla khat hon abol ngai bep bep u akibol jing uve. Delphei a kolchah den jeng ding chu anom in, hinlah Gugun le mi khat in atuhchah teh lhon ahi jeh chun Mercy dingin jong galvetna kapi tailou chu bolthei dang aum chom tapoi. Hitia akivohto gin ho le aka gin ho japhachan chun ahung veuvin, Lalboi thohna chu avo jang natpi lheh uve. Hinlah Gugun le aloi hon mi ji kigu ahi tia asei jeh u chun mi atamjon achan dia lom chang ahi tin Lalboi chu aseise kit uve. Khosunga haosapu jeng in jong mi ji gu mi phalou tin ahung house nalai set in ahile, alhunna pa chun apon aval in haosapu chu ha non anon japi lah a chun akinelpi e. Lalboi teni chungchang thu helou ho din achan dia lom chang tobang hijongle ahethem ho din vang pohnatpi aum lheh jeng e. Lalboi khut chu akanpi un songkul tang din achung thu asei lha tauve. Athohna nasat val jeh chun ati alu apom soh jeng in amai le avon ho jeng jong vet ngam ngam hilouvin thisan naisan in atom soh jeng e. Mercy chu la athangtom toh alungnat toh ahile achuti kaka jeng in mi lah a thutah jong seidoh theilouvin aum loleuve. Amani din kilungsetna chu thohgimna le kana bep asoh tan ahi. Phat chomkhat jouvin Mercy nu le pa jong ahung lhung lhonin, Mercy chu anun ahousen, Nu thu pa thu ngai, numei pha nahi le chun, tuni kho a hi in limdam noiya nomtah a nakhosat ding ahin, chapang sei ngailou nahi jeh a, tuni a hi japi maiya kap le hagil puma jum le ja nathoh lo ahitai, tin ahouse e. Lalboija in jong, nanu le napan hibang tah a nakineppi lhon a, nasei ngailou jeh le mi ji najampi jeh a, tuni kho a hi moltum nakilamdoh ahitai. Chapang sei ngailou chu athoh ding lom ahi, tin Mercy nun japi maiyin ahousen ahi. Lalboi vang athohgimna alel toh, ajachat toh ahile, athemna thu himhim jong kamcheng khat in jong asei thei pon, angui deh jenge. Hichun Mercy chu adasasan, Gugun in a car sunga asonlut in, akipoh mang jel tai. Lalboi jong Gugun in lha tauvin tia phalna apeh kahsea, songkul tang din police hon police station lama din apo phei tauve. Amaho potdoh nungun, hiche khoa haosapu chun Lalboi teni a ina lhunsah pa chu akouvin, hitobang michavai naselguh jeh a ikhosung u hi min sedeh ahitan. Tua hi nabolkhelna chunga ngaidam nakithum ding ham, ahilouleh ipi nabol ding ham, tin aseipeh tai. Lalboi teni lhunsah pa jong kingaiton ahile, mi incheng thei tah ahi jeh chun, ama din nei le gou moda lhah jeng dia it thei thil atam lheh in, vohcha gatha ding chu ama din imacha ahipoi. Hinlah thu le ala umdan jong kholtoh louva, hiche ho jeh maimai a haosapun hitia abol jeng chu agel le apon aval in, hijeh chun vohcha tun kithat jongle khonung teng hitobang kitoh kit thei ahi nalai e, tin anei le agou thil tampi lhalel tah in achaosan tan ahi. Alangkhat a police hon Lalboi chu apa mitmu tah in thil umdan hena sasan adongun, achuti jep jep jeng uve. Lalboi vang achunga thil hunglhung alhaset toh, ajachat toh ahile, sei ding jong helouvin thipchet in aumin, amoh kidodo jenge. Apan achapa thohgimna chu avetlel val phat in, police ho komin, lungset tah in kachapa chu neilhadoh peh jeng tauvin, athoh dia lom mong ahitah jongle, athoh ding jouse akhel in, keiman thoh jeng tange, tin ama akidon, achuti tao jenge. Hinlah police hon, nang phat akichai ahitai, kiche jeng tan, tin Lalboi pa chu songkul a konin ahin lha ong tauve. Adasasan, songkul a konin ahin sondoh tho un ahile, Lalboi pan jong achapa thohgimna le alo a pat akengto chan a, athisan in atom jeng amu jeh chun, pona tah le mitlhi kitheh pumin in lam ahin kijot tai. Alangkhat langa Gugun in Mercy chu alungdei tah a akipui ahi jeng vangin, amelhoina le atahsa bou aboipi ahi jeh chun, achungin alung-oi jou deh tapoi. Mercy komin, Lalboi toh nakijam sunga chu ijat vei nupa hinkho naman khom lhon em, ti pohdongin, ahilou louvin bou ahou ji tai. Mercy chu la achan chunga alung-oi lou toh, alungset Lalboi khankho ding gelgel nan, angol abangin hinkho nopna himhim anei tapoi. Jan teng jongle sa mangjal thei louvin, alunlhin somai achup ji tan. Chuteng kithoudoh jin, He o, itile nei hung kipui ding ham? Nang ngainan lunlhi thonggo bang alung jinge. Eini dia lungsetna hi kana ham? Tin sennao bangin akap kap jeng ji e. Acholval jeh a phat chomkhat tou ana imut kom jongle, ajan mangin Lalboi bou amu jin, abang le amit a amu Lalboi thohpet ho chu amitlhan ahung kilah ji e. Hiti ho jeh chun lungthim nopna himhim anei thei tapon, lungsunga kipana aumlou jeh in, aumnate ahaosat lheh uva, nehthei thil tampi anei vangun imacha jong aneh nom ji pon, amongmo lheh jenge. Gugun chun la ajinu hinkho man dan himhim gelthem peh louvin, jan seh le ju ahung kham lut in, ajinu chu ahilou lou pouvin, ahouvin, adongin, aseinom lou teng khotona beiyin avo kit ji nalai set e. Lalboi chungchang thu jeh in anu le apa chu an le tui jeng jong ngaito thei louvin hinkho lhaleng vaipumin amang lhonin amoh kilha set set jeng lhon tai. Akhosung miten jong alhamon ji jong hethei louvin amoh vet thom ajeng un. Mi khat le ni chun Mercy nu le pa thilbol chu adem un, aseise lheh uve. Hitia khosung mite aseiset achan lhon jeng phat in amani ji chan jong nopmo asa lhon tan. Hijeh chun Lalboi nu le pa koma Gugun henga Lalboi nei lhadoh peh tauvin tin gasei lhon tan. Ajeh chu thil ijakai hi ama bol le ngen ahi tin agaseipeh lhon e. Lalboi nu le pan jong Mercy nu le pa koma Gugun chu ahung teng sei ding ati lhonin, hinlah masang lai bangin Gugun chu ahung kha ji mong mong tapoi. Hitia Mercy akichenpi nunga Gugun ahung kinungthah khah lou hel jeng chu Mercy nu le pa keu hilouvin khosung mite jengin jong kidang asauvin adatmo thei lheh uve. Gugun hung ding kingah ngah jongle iti in jong hung ponte tia agel lhon phat in Lalboi nu le pan jong amani tah kipatdoh a Gugun toh kimuto ding chun achenna vangkho chu ajon lhon tai. Amani jong damsel chan agalhung lhonin Gugun komin lungset tah in kachapa Lalboi chu nei lhadoh peh tan tin kap pumpumin agatao lhon tan ahile, Gugun in jong a in a hung dia akidah toh, atheida toh ahile, kihou chai theina din aban vang, hitobanga hi eihin suhboi kit popo le katha jeng ding ahitai tin, hitia akaplih jeng theina dia phalna anei theina din Lalboi nu le pa chu nopna sign kai din asol tai. Hiche bol ding chu adalheh jeng lhonin, hinlah abol kit lhon loule Lalboi songkul a kihen den ding ahi jeh chun, amani din jong upai dang umpon, mitlhi pumin signature chu amoh kai jeng lhon tai. Hiche nikho a chun Mercy toh jong ahung kimuto lhonin, Mercy in khotona nei pumin neh le chah jong ahin sempeh lhon e. Mercy mitha a konin a hinkho man dan anompoi ti chu ahethem jeng lhon e. Chule Mercy chu masang lai Mercy toh abang jou tapon, ana gop lheh in ahoina jong pah bang ana mol lheh jeng tai. Hiche nikho chun Gugun in jong akinopto nau bangin Lalboi chu police ho a konin ahin lha ong tan ahi. Ni tampi ana che lou lai vangin akoi koi jong hinkho nom a mang aum lou jeh un, ana gong chom cheh un, akimuto nikho chun akap lou aumpouve. Lalboi komin apan jong thil umdan ho chu aseipeh in, chule tuni a kona Mercy kiti min jong avel a amin phah kit talou din aseipeh e. Asen ji khat pummil a mil jeng ding chu hahsa asa lheh in, hijongle achung thu lhon agihsat val tah jeh chun aman jong mil mai ding tin lungsung mitlhi pumin akigel lha tai. Lungsetna lama avel a lut kit ding jong agel thei tapon, hijeh chun ama din kilungsetna hi athi bangin akoi jeng tai. Masang lai bangin anu le apa chu toh thei chanin akithopin, hinkho thah mang din thembang akijil pan tai. Hitichun phat le nikho jong ana chalchal in lhakhat lam ana che kit tai. Mercy jong aumna muna alungthim nat toh ahile atahsa jong adam thei tapon, achuti nat nat jeng tai. Hijeh chun nikhat Gugun in jong Mercy chu hospital a apuiyin doctor ho avetsah tan, ipi jeh a hitia hi naji dan ham, tin doctor pu chu adongin anat thu dan ho jong aseipeh e. Doctor pun jong phatichan check up abol in ahile, Mercy chu alungchang jong adam pon, chule a-oi sunga nao kijilna jong lha 2 dih chet lhing ahi tah dan chu ahin seipeh e. Chun doctor pun jong thil umdan jouse chu aseipeh tan, chule Mercy hin kipahna hinkho angaichat dan jong aseipeh in, akipasah jing din jong Gugun chu availhah e. Hinlah hitobang thu Gugun in ajahdoh a chun alunghang lheh e, ajeh chu Mercy in a-oi a apoh naosen kijil chu amacha ahilou ahethem pai jenge. Hiche nikho a kon chun koi kipasah malah in ajinu chu ahoina amol cheh cheh toh ahile adeimo bol cheh cheh in phatseh le ju akham in Mercy chu adei dei in ahouse jeng ji e. Mercy vang Gugun in itobanga a-engbol a ahouset jing vangin naovop ahi a-in khetdoh ni a konin anaosen khankho ding gelkhohna jal in aphat chachan a-ihmu jitan, alhaset pettah hijongle acha khankho ding ngaitonan kihambol tah in an ho jong ane jeng jitai. Mercy hinkho mandan le atahsa akim tultul chu Lalboi nu le pan amit tah a agamu lhon vangin koima komin jong aseidoh kha lhon pon, achapa lhon Lalboi kom jengin jong aphapoh kha lhon poi, ajeh chu kiseipeh le pohnat pintin ahinkho genthei lonte tia aseipeh ngam lhon lou ahi. Mercy Gugun in akipui a konin Mercy pa janmang chu anom kha tapon, achanu chu lungdon umtah le kichat umtah tah in ajanmang tinin amu ji e. Hijeh chun alunggel jong a-ol thei tapon, Gugun la khatvei cha ahung kinungthah kha kit tapon, ahile khatvei beh akom lhon a gache a iti lhon hinam gavet ding chu alungin aphat jousen aphut jing tai. Hijeh chun jingkah khat aman jong aloinu komin ajanmanga athilmu ji ho le alunggel angaito chu aseitan ahile aloinun jong khatvei gache ding chu pha ahin san, chule achanga gache sanga ani lhon a gache khom lhon ding anop thudan jong ahin sei e. Amani jong akihoulim lim lhon in ahile achaichai nan hiche nikho mama a gache jeng ding chun akinopto lhon tai. Hijeh chun amani jong akigong lhon in achanu vil din akipatdoh lhon tai. Akho chu kigamlat thim ahijeh chun nilhah lang thim in bou amani jong agavai lhung lhon e. Vangset umtah in hiche nilhah jong chun Gugun chu ju ana kham kit in Mercy chu naovop ahi tin jong khotona anei pon, adei dei in ahouvin aman theilou thudoh ho adonbut lou phat in asambu chingin akaiyin havoh in ana voh e. Hitia ana kivohto lhon laitah chun Mercy nu le pa jong agavah lut kha bep seu lhon in ahile Gugun umchan chu kidang asa lheh lhon in, chule achanu lhon atahsa masang lai jong banglouva mitlhi puma um jeng chu ave jou lhon tapon, apona lheh jeng lhon e. Mercy nu jong numei kitim joulou mi khat ahijeh chun Gugun komin, kachanu hi hitia kichepna ding bep ma suh le tunga najuiya nabol lele ham, ken la nalungset tahtah ham katin, Vannoi, kakisih behseh jenge atin, adeh ason leu jenge. Gugun chula kiphatlamna himhim neilouvin, neiphatsah lhon jeh a hichu la em tin, olmo lou tah in ahung pao kit nalai set e. Hichun Mercy nun jong Mercy khut chu atuh in, Hung o boi, che tau hite, hiche jongsanpa khut thah lhauna ding bep a, hilaiya hi ipi nabol bol ding ham, tin anungpui gotan ahile Mercy in akhut ahin kailhan, Henu, hiche dinmun a hin ding hen tia kapa toh neigonpeh lhon hilou ham? Hichan kagei nunga kahung kile kitna hoilang kavet ding ham? Kathi jongle thi jeng dia kigochai kahitai. Kacha ahi tin jong avelin neihung kimusah lhon inlang, neihung vilvil lhon datan. Nalim lhon kamu jongle kalhasetna akibelap cheh in kahailhung joupoi atin, achuti kaden tan ahi. Apan vang sei ding jong ahetapon, ajachat toh, apohnat toh ahile alhi amoh kitheh den jenge. Chuin anun, Boi, neingaidam in, nanopsahna ding kagelkhoh val jeh a nagenthei lo ahitai. Ima jouse hi nachunnu Keisi lungmol jeh ahi jenge. Hungin che tau hite, nagentheina kave jou tapoi, tin akouve. Hinlah Mercy chu alhase cheh cheh in, Henu, phat jouse kipel nunga imacha sei ngai tapoi. Numei hinkho hi itobang ahi, kei sanga jong nahetthem sa hilou ham? Ahile khatvei le idia neisol a, khatvei le idia neikou ji ham? Hitobang ding bep ma hi cha le naova neina hin khoh khoh ham? Kei vang kahin nom tapoi. Numei hinkho hi ahah in ahah e. Neidalha loi lhonin kalha ase vale, tin apindan sunga chun alut in kot akisung kam tai. Anu le apan, Boinu, boinu, kot neihonpeh lhon o, nagentheina kave jou lhon tapoi. Thil jouse hi keini mitmo jeh ahi, neingaidam lhon inlang, in langa che tau hite, tia kot avel vel a akiu lhon vangin Mercy chu akagin tailou, jah ding dang um tapon, kot ahin hong mong mong tapoi. Ajipa hou theilou ahi toh, Mercy in kot ahon lou hel phat in, anu le apa jong lainat tah le lhase tah in akinungle kit lhon tai. Gogun kitipa hi judon mi, nu le pa thusei ngailou ahi jeh a, anu le apan jong insung khat a chenkhompi nom louva ana kaidoh lhon ahitai. Hinlah khohsahna jal a neh le chah, sum le pai hoa vang akithopi jing uva, gal a kona avetkol jing thou u ahi. Hitobang thilsoh anu le apan amit tah a ahung mudoh lhon a konin lungthim nopna himhim anei thei lhon tapon, hinkho chu kisihna le gentheinan amang lhon tan ahile, khatvei vei le amani jong nang jeh ahi tin akinah lo ji lhon tai. Alangkhat a Gogun vang akingolsahna asang cheh cheh in Mercy chu khotona beiyin abol jinge. Hitia Mercy gentheina le hahsatna thu ho chu Lalboi in vang ana hetphahpeh himhim pon, nomtah a hinkho mang danin agel e. Apet in ana da lheh jongle Gogun te mihaosa ahi jeh uva achenna ahung sot phat a nom asah cheh cheh a, kijong eimil a khatvei cha jong hung kha ji lou hitante tia agel ahitai. Phat jong ana chal chal in Mercy keng neina jong lha nga lam alhing kit tai. Mercy pahhoina jouse pah bang amol a, vetlel mel aput lou phat in, Gogun mi chavaipa chu akingolsah cheh cheh in, jolthah pou asai in, Mercy chu tha ding mat ding tin phat jousen anono jeng tai. Nikhat ajukham pet in Mercy chu chemcha a sutlih jeng ding atin, vangphat umtah in Mercy chu ahung jamdoh man nana e. Ama jong akigel gel in ahile, kithoh tuntun jongle kithoh lhung jou deh lou ding ahi ti amu chet phat in, lhasetah le mitlhi twi dimset pumin ahung kinungle kit tai. Kithi lo tahbeh inte tia ahung jam jeng vangin anu le apa kom ajon ngam kit tapon. Hijeh chun jahcha sasan Lalboi te in lam chu ajon phei tai. Hitia Mercy ahung kalut tho jeng chu Lalboi in amudoh phat in kidang asan ahoupi ji jong ahethei tapoi. Anu le apa joh chun, "I nahung ti ham?" tin adong lhonin, hinlah Mercy chu paodoh theilouvin achuti lhisoh den jenge. Anah thilonna gep den ho le ane pom dehduh a um jeh chun khuttum vang ahin neh hitei inte ti tahsanna anei uve. Amel jong amol deh jeng tan, a-oi jong apoh thim tan ahile, Lalboi in, "I ati le hitia hi hung um jeng thei hintem?" tin alunggimpi lheh jenge. Hinkhoa dia alungset pen khat jong ahi jeh chun ave jou pon, khongai sot theilouvin anai phei in, "Nao, ipi nahung ti ham?" tin adonge. Chun Mercy in akap pumpum in thil umdan jouse chu aseipeh in, chule damsung hinkhoa dia ama kom ahin jot jeng ahitah dan jong kiphalam pumin aseipeh e. Chun Lalboi in adonbut in, "Nao, hichan ithoh nunga ipi nahung sei kit ham? Tua nang jong mi ji mi cha hita a, phale sele nao jong vop ta a, iti ken kaji banga kabol jeng thei ding ham? Kilungset kingai kiti jongle danin eiphal lhon lou ahitai," tin ahile, ama jong akapdoh in, chule Mercy jong aha kinuh cheh cheh in ahi. Chun Mercyn alunlhi pumin, He u, ima jouse hepuma nakom jona pheiphung song dia hung vaikon kahitai. Ka-oi sunga um naosen jong hi koi nao nahisah ham? Nang nao mama ahi, atin achuti kap den tai. Lalboi jong pasal akisah lheh vangin alungin apo jou himhim tapon, sen nao bangin akap jeng tai. Akap pumin, Nao, lungset bal jinjal kahin sang nom lheh jenge, hinlah, atin, anu le apa toh Gogon kiphatsahna thu chu aseipeh in, chule phat chomkhat amaho ina ga um phot din asol in ahi. Hinlah Mercy chu anom naisai tapon, kache louhel ding ahitai. Ajeh chu kanu le kapan, kanu le kapa jeh a hichan hinkho hi kaphah lo ahitai. Che kit leng eisol kit lhon ding, chuteng kei hi Gogon in eitha loi teitei ding ahitai. Hitia nang kisan geijin jong athi dia neiphal mong ahile, neisol nan jong kei vang che deh ponge. Ahinlah tujan mama a kahinkho hi kichai ding, jing teng kalungdamsa namu ding ahitai, atin akap jing jenge. Hichan gei Mercyn asei jeng phat in Lalboi in jong seibe ding ahechom tapon, hijeh chun alhemin alhamon jotai. Lalboi pa chu guhthimin Mercy te in agachen, anu le apa komin thil umdan ho chu agahetsah e. Hichun Mercy nu le pa jong achanu lhon melmu nomna jalin ahung lhai tho jeng lhon e. Alhun lhun lhon phat in Mercy chu akoi lhonin aka toh akomin ngaidam achuti kithum jeng lhon tai. Mercy chu achung thu seichet masangsea hitia mi ina jinei son jeng thei dinmuna ding ahilou jeh chun amaho ina pui din ajol jol jeng lhonin, hinlah Mercyn avela alungset Lalboi dalhah kit ding agel theilou dan thu chu mitlhi pumin asei e. Chule Gogon ten ipi ahin sei kit jongleu avela anungsol kit talou diuvin anu le apa henga chun ataove. Mercy chu adasa san, anu le apan jong akipui phei lhonin, khotona nei pumin anatna ho chu ajenpeh lhon e. Gogon te chu thu apeuvin ahung da diuvin ahetsah tauve. Hinlah Gogon chatvai val jeh le nu thu pa thu nunglou ahi jeh chun anu le apa jengin jong achung thu aboipi nom lhon tapon ahile, ama chatvai dehduh toh imacha bol louvin phat sotpi aumlo tauve. Hitia adon louhel phat uchun Mercy nu le pan jong Mercy ana vah masang ngeiya Lalboi toh suhto ding chu agel lhon tan. Hijeh chun Lalboi koma jong ngaidam akithum lhonin, naosen khankho ding gelkhohna jala amani jong chengkhom kit din angeh tauve. Mi tampi seiset chang ding hijongle alungset khat le alaigilga khankho ding gelkhohna jalin Lalboi in jong Mercy chu damsung hinkhoa chenkhompi din akipui maitai. Chun le jote phatsahna jala ahung kichen kit lhon phat in, lunlhi long masa cheng le gentheina ho cheng sumila aum theina din ngailutnan akikan khom lhonin, kilungset tah le kilungkhat tah in hinkho amang khom lhon tan ahi. Mi vet din hoi jou hih hen lang, mitin houlim nopna bep hi lhon jeng ta jongle, amani vang kikhoto tah le kilungset tah in hinkho amang khom lhonin, ahung lhung ding thil ho ngaito nan akisaboi pan lhon tai. Phat na chalchal in ahile, Lalboi khoto themna jal in Mercy jong alungmong lheh tan, atahsa jong ol ol in ahung kiledoh hut hut jeng tai. Hitobang ma chun Lalboi jong ahung thao jep jep in, mitmu thei in atahsa jong ahung kido cheh cheh e. Mercy nu le pan jong masanga ana bolkhel sa lhon jouse chu akimu chen lhon tah jeh in, Lalboi teni nupa chu khotona nei pum in sum le pai hen lang, neh le chah lam hijongle, aboina jouse uva panpina thei chan in apanpi jing lhon tai. Chule Gugun chungin alungdam thei himhim lhon pon, phat khat le vang bolchah teitei ding tin akigel lhon e. Mercy chu min nupi sa tin, seisetpeh jongleu, ama hung chenlut ni a kipat in, inchen le louchen lama jong nasatah in akhangtouvun, chule a insung uva nuina le kipahnan jong vai ahom pan tai. Mercy navahna ding jong ahung naithim jeng tan. Lalboi in jong acha masapen mu ding kal chu angah lel lheh in, Mercy in jong angah lel lheh e. Atehpi le tehpun jong tu masapen melmu ding kal chu angah lel lheh jeng lhon e. Phat ache chen alangkhat a Gugun in jong Mercy le Lalboi chu akicheng kit lhon tai ti thu ajahdoh phat in, ahoilai ham khat kithampi abahsah in, hijeh chun Lalboi that din ahung kigongdoh kit tai. Lalboi le insung miten vang hitobang Gugun in lunggel ahin nei kit jeng ding chu tahsanna neokhat jong ana nei phapouve. Ajeh chu Gugun in Mercy chu adei talou jeh a, hitia ahin suhgenthei a, ahin nodoh a, adon louhel ahitai tia agel uva, ana lungmong jeng dan u ahitai. Agel u chu dih jong adih thou nan. Hinla Gugun in Mercy chu Lalboi a dia aphal deh lou hiding dan ahin, Lalboi in nomtah a phalbi nilum ana ki-oi pet in, pistol a adip tah ahung kappeh in ahile, Heno bouseh ati man in ahinkho abei paipai tai. Akap lih phat in Gugun jong ajam mang paipai tan, Mercy le inkoten jong meithal gin ajahdoh phat un kino tah in adel phei tauvin ahile, leitol a chun Lalboi chu khulsin samang ana jal tai. Chuin Mercy chu sennao bangin akinuh den in, ahung kadoh doh in, He u, hung thou vo, idia nei dalhah ham? Kei jeh a hichan gei dinmun hi nalhun jeng hitam o? Kei dia lungset hi kana ham kana tin. Hinla nang phatna jal in lungmonna le kipahnan kahin nei kit in, tun vang kanan kamang kit tai. Hinkho phat chomcha inei sung hi idia gentheina le kana jenga iman hitan tem u? Kamcheng khat beh a nei vailhah lou ding ham? Nachan koi hepa tia ahin kou ding ham? Kapa koi ham tin eihin dong kha tale, iti kadonbut in kalhamon tadem? U, nang beiyin hinkho hi mong jou pon tin, lhing jou ponte, hung thouvin atin, achuti kaka jeng tai. Atehpi le atehpu jong kilhem dam jou louvin, achapa lhon itna jeh in lonlhi pilchang bangin athe jeng lhon tai. Ichan a kapi uva, akou kou vang uvin, Lalboi chu tongdon thei ding ana hitapon. Hijeh chun it lheh uhen lang, ngai lheh jeng jongleu, leiset a kisem chu leiset mama soh kit din, vuilimna kin nilhah langin anei tauve. Lalboi thi nikho a houlim jousen ahinkho thusim pohnat umdan le adam laiya aphatna ho aseiyun, alhilong lou koima ana umpoi. Hiche nikho chun Mercy nu le pa jong bolkhel akisa val jeng lhonin, hakan akap lhon e. Asenji Lalboi in hung kinungle kit lou dia adalhah a konin, Mercy lunggel le hinkho chu nopna himhim aum thei tapon, kihetmosah ding ati jongle, koi kihetmosah malah in, masang lai thu ho kisan geiyin ageldoh jin ahile, alungsungin jong adol jou tapon, achaichai nan aman jong angoldoh lo tai. Lalboi kaplih a chu Gugun tailou, koidang ahilou ding hetsa ahijeh chun, police koma thu alhut tauvin, chule lhang sunga achapa Gugun gitlou jeh chun apa kisan amin sedeh jeng tai. Achapa jeh a avel vel a amin set nunga jong ngadih louva, mi hinkho chan gei ahin lah jeng phat in apa jong alunghang behseh in, achapa Gugun chu hinkho a songkul tangden din apedoh tai. Alangkhat a Mercy ngolna vang chu akhohse cheh cheh in, japi lah a keochai a um jong jachatna le khohsah in anei thei tapoi. Min ahoupina ho jong phatecha donbut thei louvin, anao vop toh angol ngol in akikhosan, abang le akap in, abang le anui kit jin, abang le leivui a akichem in, abang le alhai suh alhai touvin, vet jou lou louvin hinkho amang tai. ahamset dehduh na kah a, ajipan adalhah nunga hitia Mercy aum kit jeng chu mitin in pon acheh jongleu, adeh a anu le apan vang apon alheh jeng lhonin, amel amu lhon jongle amitlhi akitheh jeng ji lhon e. Hiche thusim hi part 2 boljom thei dia hung kisun ahin, hung kiven tin view ho atama, chule mipin phasah le aban jong oljep le hung kibol be kit ding ahi. Lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e. Video kit le na kimuto kit tau hite.